Selâm aleyküm, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri bugün martnıñ 16-sı, cumaertesi künü. Bu afta olıp keçken vaqialar aqqında sizlerge tarif etmege azırmız. 2014 senesi martnıñ 16-sında Qırım ve Aqyar şeerinde rus işğal akimiyeti silâ qullanıp yarımada statusı aqqında referendum olğan eylem keçirdi. O zaman Qırım Rusiyeniñ arbiy teçhizatlarınen endi tolu edi, rey berüv bölüklerde ketişatnı büyük bir diqqatnen kimligi belli olmağan adamlar közete edi. Sahte referendum nasıl keçirilgeni aqqında nevbetteki levhamızda. İyi künler, studiyada Viktoriya Yermolayeva ve bizim saba yayınımız başlana. Böyle sözlernen er kün saba beş yıl devamında Viktoriya Yermolayeva radio diñleyicilerini selâmlay. Keriçte yaşağan qız Kiyevge Qırımda qanunsız referendumdan bir qaç kün keçken soñ köçip keldi. Kerç eto byl pervıy Keriç, Rusiye teçhizatları keçken ilk şeer oldı ve biz işğalniñ ilk şaatları edik. Viktoriya maalliy neşirlerden birisinde jurnalist olıp çalışa edi. Vaqialar ilerilegenini öz közünen kördi. O zaman Keriçteki paromlı keçit gece-kündüz toqtamadan Rusiyeden arbiy teçhizatlar naqil etile edi. Rusiye tarafdarları ötkerilgen nevbetteki mitingten soñ Keriçniñ merkeziy soqağı boyunca adamlar sırası adımlap öz ögünden er şeyni mahv etkenini alâ daa közü ögünde. Tükânlar ve qavehaneler üstünde asılıp turğan ukrain bayraqlarını yırtıp yerge taşlay ediler. Soñ taptay, yaqa, yırta ediler, bunı ise kameralarğa çıqara ediler. Ve bu areketler böyle bayram müitinde edi. Dostumnen ukrain bayraqlarını çöplük obasından çıqara edik, çünki olar anda yatqanlarını istemey edik. Sözde referendum Rusiye arbiyleriniñ silâları qullanuvınen keçirildi. Rey berüvniñ ilk neticeleri böyle, rey berüvde saylayıcılarnıñ umumiy sayısından 94 faizi iştirak etti. Elbette, bu sahtelev edi, anda o saylav bölüklerinde iç bir vaqıt kelme yoq edi, bu aqiqat, men bilem bunı, çünki o künü çalışa edim. Jurnalist içün yarımadada qalmağa telükeli oldı, Ukraina tarafdarı olğanından sebep onı qorqutmağa başladılar. Yermolayeva mı znaem, gde tı jivöş. Yermolayeva ne yerde yaşağanını bilemiz ve ilâhre, Keriç ufaq şeer olğanı bellidir ve başqa fikirde olğan jurnalistlerni yahşı bile ediler. Bazı vaqıtları tedbirlerge qatnamağa telükeli edi. Böylece, bu referendum Viktoriya Qırımda aydınlatqan soñki vaqia oldı. Şestnadtsatoye marta. Martnıñ on altısı vaqiaları soñki oldı, ondan soñ men yarımadanı terk ettim. Beş yıl devamında Viktoriya Qırım ile bağını tuta, anda onıñ tuvğanları ve dostları, olar başından tasavvur etkenlerinden er şey bam-başqa olğanını bildirdiler. Çast moih znakomıh. Tanışlarımnıñ bir qısmı Rusiye akimiyetinden közü qaytqanını aytalar, çünki fiyatlar paalı olmağanını, aylıqlar ise yüksek olğanını bekley ediler. Ve, elbette, ümütleri kerçekleşmedi. Şeer pek kirli oldı ve bu beş yıl tuvğan limanda bilbord üzerinde daa da çoq saçma kibi körüne. Adı referendum dep qoyulğan eylemniñ neticesinde Rusiye Qırımnıñ işğal etti. Bu işğal dünyanıñ medeniy memleketleri tarafından tanılmadı. Halqara uquqnıñ bozuluvına ve silâlı istilâğa qarşı narazılıq kösterip, G7 memleketleri ve Avropa Birligi Rusiyege qarşı iqtisadiy sanktsiyalar qoydı. Olga Volınets, Maksim Grodobek, İmran Useinov, UATV. Rusiyeni red aqqından marum etmek Birleşken Milletler Teşkilâtı Telükesizlik Şurasınıñ oturışında Ukrainağa qarşı Rusiyeniñ tecavuzına dair meseleler muzakere etilgende Ukraina temsilcisi Rusiyeni red aqqından marum etmege teklif etti. Bu teklifni martnıñ on beşinde Qırım işğaliniñ beş yıllığına bağışlanğan oturuş vaqtında Ukraina tışqı işler naziriniñ muavini Sergey Kislitsa yaptı. Were it not for the aggressor state possessing the veto right, Eger tecavuzcı memlekette red aqqı olmasaydı, bugün de endi bütün işğal etilgen topraqlarda Birleşken Milletler Teşkilâtı Telükesizlik Şurasınıñ mandatınen tam barıştırıcı kontingent olur edi. In general, we documented more than Biz böyle raqamlarnı qayd ettik, bir buçuq biñ aqlar bozuluvı, 66 adam tevqif etilgen, 16 zorbalıqnen qırsızlanğan. Altı ölü tapılğan. The fact Rusiye böyle intiqam sebebinden areket ete, bu Qırım sakinleri serbest yaşamaq istegeni içün intiqam, Ukraina ile birlikte olmağa istegenleri içün intiqam, bu Ukraina medeniy memleketler ile birlikte olmağa istegeni içün intiqam. İç bir semetdeşimiz yarınki künni tüşünip olamay. Bugünde Qırım, deşet meydanı. Beş yıl işğal altında Qırımnıñ medeniyet mirası yoq olma telükesindedir. Tarihiy obyektniñ restavratsiyası sıfatında Rusiye Federatsiyası Bağçasaraydaki Han sarayını bozmaqta, Hersones yerleşken meydanda ise qazma işleri yapılmaqta. Qurucılıq işler sebebinden qadimiy abideler viran etile. Olarnı saqlap qalmaq fırsatlar barmı-yoqmı kibi meseleni bizim mühbirlerimiz ögrendi. Tafsilâtlıca nevbetteki levhamızda. Onıñ kibi dünyada başqası yoq. Bağçasaraydaki Han sarayı qırımtatar saray mimarlığınıñ yekâne nushası. Camiler, saray, arem, amamlar, Osmanlı devleti üslübinde kompleks eki buçuq asır devamında quruldı, yani 1532-nci seneden başlap, tahminen beş asırdan soñra o UNESCO Dünya mirası başlanğıç cedvelinde kirsetildi. Böylece Ukraina bu medeniyet abidesiniñ qorçalavı içün mesüliyetni üstüne aldı. 2014 senesi Han sarayı esas cedvelge kirsetilmek kerek edi, amma Qırımnıñ işğalinden soñ bu cedvelge kirmek imkânlar ep eksilmekte. İşğalciler sözde binalarnıñ restavratsiyasını başladı, aqiqatında ise tam aynılığınıñ yoq etilüvi. Na segodnyashniy den. Bugünde zemaneviy malzemeler, zemaneviy tehnologiyalar, zemaneviy damlar bar. Yazıq ki, amma bu malzemelerniñ qullanuvı, yani beton, demir-beton, ağaçtan yapılğan yañı qurulışlar, episi bu 16 asırdan qalğan divarlarğa ciddiy yük oldı. Hersones, milâttan evel beşinci asırda qadimiy yunanlar tarafından qurulğan qale. Arheologik qazımlar bu yerde qararnen 200 yıl devam etmekte. 1994 senesi Hersones Ukrainanıñ milliy qoruğı oldı. İşğalden bir yıl evel ise UNESCO Dünya mirası cedveline kirsetildi. Qırım zapt etilgen soñ rusiyeliler qadimiy qazımlar üstünde eglence temaşalar yapa. 2018 senesi mayıs ayında sanalıştıruvlar içün sananı tesbit ettiler. Vo vremya etogo stroitelstva. Bu qurucılıqnıñ vaqtında meydannıñ abadanlaştıruvı keçirildi. Bu abadanlaştıruvnı manaçıq etip, qadimiy şeerniñ bir çoq medeniy qatlamlarına zarar ketirildi ve bu Aqyar fallerini tarafında qayd etildi. Andan çöplük sıfatında mermer sutunlar ve diger pek qıymetli artefaktlar çıqarıldı. Qırım Muhtar Cumhuriyeti prokuraturası Rusiye Federatsiyasına qarşı Han sarayınıñ qanunsız restavratsiyası, Hersonesteki qanunsız qazma işler ve tarihiy deyerliklerniñ çöplük sıfatında alıp çıqarıluvı sebebinden cinayet davalar açtı. Mı, kak minimum. Eñ azı biz daima bir temel toplaymız, ketişatnı közetemiz, misal olaraq Hersones ve yerdeki qazma işler, degerlikniñ alıp çıqarıluvı, çeşit qanunsız festivallerniñ keçirilüvi. Qırım işğal etilgen soñ ukrain qanun qorucı organları yarımadada tehqiq işler keçirip olamay. Telükesizlik maqsadınen ekspertler anda barıp muhatarağa atılmağa istemey. Şimdiki vaqıtta Ukraina işğal etilgen Qırımda medeniyet abideleriniñ halqara közetüvi keçirilüvi aqqında aytışa. Nam vdalosâ. Vastasız UNESCO közetüv missiyanıñ keçirilüvi aqqında añlaştıq ve añlaşma imzaladıq demek mümkün. Yaqın vaqıtta UNESCO ekspertleri bizim mütehassıslarımız ile malümat toplamını almaq kerekler. Bu malümatnı obyektlerniñ UNESCO cedveline teklif etilgen vaqıttaki alı aqqında yazıla. Al-azırda UNESCO ile Medeniyet asabalığı baş komissarınıñ tayin etilmesi aqqında muzakere etile. Onıñ salâhiyetinde tek bozuvlar qayd etilüvi degil de, amma işğal etilgen yarımadada mimariy ve medeniy abidelerge dair cinaiy areketler sebebinden taqiqınıñ tayin etilüvi de olacaq. İnessa Zanina, Ruslan Belozörov, Maksim Gradobik, İmran Useinov, UATV. Tutıp esir etüv, iskenceler, qanunsız tintüvler, apislilerge zalım munasebet ve diskriminatsiya. Böylece işğal etilgen Qırım ve Donbassta Rusiye insan aqlarını boza. Bu aqta Amerika Birleşken Devletleri Devlet departamentiniñ esabatında yazıla. Vesiqağa köre, 2014, 18 seneleri Qırımda 42 adam. tutup esir etildi, olardan on ekisi bellisiz ğayıp oldı. Aynı zamanda rus işğalci akimiyet ne ölümlerni, ne adam ğayıp oluvlarını tahqiq etmey. Qırımda halqara nezaretiniñ keçirilüvine ise Kreml mania ola. Avropa Birligi Keriç boğazındaki tecavuzdan sebep Rusiyeniñ sekiz vatandaşına dair şahsiy sanktsiyalar qoydı. Bu aqta Avropa Birliginiñ resmiy mecmuasında haber etile. Buña ait qarar Avropa Birligi Şurası martnıñ on dörtünde qabul etti. Şu cümleden, sanktsiyalar cedvelinde Aleksandr Dvornikov, Rusiye Federatsiyası Cenübiy arbiy bölgesiniñ komandanı, Sergey Stankeviç, Qırımdaki Rusiye Federal telükesizlik hızmetiniñ sıñır direktorat reisi, Sergey Şçerbakov, Suzdalets suvastı gemilerge qarşı qayıq komandanı. Olar aktivlerniñ buzlatuvı ve Avropa Birligi memleketlerine yolculıq yasaqlığı vastasınen cezalanacaq. Kıyivde Rusiye Federatsiyası elçiligi binası yanında rus muhalefetçisi Boris Nemtsov adına skver açıldı. Tantanalı açıluvğa onıñ qızı Janna, Boris Nemtsov vaqfınıñ reisi Vladimir Karamurza ve diger fikirdeşleri keldi. Skverni Kıyiv şeeri başı Vitaliy Kliçko açtı. Kıyiv şeeri Boris Nemtsovnıñ ömründe ayrı bir yer ala edi. Mında Ukrainağa aqları ve azatlıq oğrunda küreşkeninde qol tutmaq içün defalarca kelgen edi. Açılış martnıñ on beşinde olğanı tesadüfen degil. Beş yıl evelsi aynı bu künü Moskvada Qırımğa Rusiye ordularınıñ istilâsına qarşı ilk muhalefet barışıq yürüşi olıp keçti. Takiy skver buv vidkrıtıy Vaşingtone. Keçken sene böyle skver Vaşingtonda Rusiye elçiligi yanında açılğan edi. Aynı böyle soyu Litvaniyada açılğan edi. Endi Kiyevge nevbet keldi. Bu skver aqiqat, adalet ve demokratiya oğrunda küreşkenleri hatırlatacaq. Qadınlar tarafında yaratıldı ukrain iş qadınları içün mukâfat. Frenkistan Ukraina ticariy ve sanayı palatası leyhası Ukrainanı inkişaf ettirgen qadınlar kirişimcilikni destekley. Yarışta soñki üç yıl içinde Ukrainada şahsiy şirketini meydanğa ketirgen iş qadınları iştirak etti. Mı hotim podderjivat. Biz qadınlarğa yardım etmek, destek köstermek isteymiz. Bu mukâfat memleketniñ iqtisadiyatında daa da büyük yer tutmağa yardım etecek. Bugünde bu sır degil, araştırmalarnıñ isbatıdır. Çoqusı memleketlerde ne qadar çoq qadın iqtisadiyatta iştirak etse, o qadar çoq ve tez o ileriley. Amerika Birleşken Devletleri Kongress temsilcileriniñ palatası Qırım işğalini tanımağa yasaq etken qanun leyhasını bu afta qabul etti. Vesiqağa köre, Amerika siyaseti Qırım, onıñ ava boşluğı ve territorial suvları işğaliniñ tanılmamasından ibaret. Leyha qanuniy olması içün Kongressniñ eki palatası qol tutmaq ve ABD prezidenti imzalamaq kerek. Qırım aqqında vesiqa salı künü Temsilciler palatası qabul etken dört vesiqadan biridir, er birisi Rusiyeniñ tecavuziy siyasetine qarşılıq köstermek içün azırlanğan. Vladimir Putin ve onıñ qabarcı safdaşları bütün dünyada demokratiyanı zayıflaştıra. Olar ahlâqsız usullarnen siyasiy nezaret quralar. Bunıñ içün mesüliyetke de celp etilmek kerekler. Ukraina içün 250 million dollar, Amerika Birleşken Devletleri 2020 senesi mudafaa bücetiniñ resmiy leyhasında bu qadar para ayırılğan. Amerika Birleşken Devletlerindeki Ukraina elçiligi Facebook saifesinde haber etkenine köre, para Ukraina Silâlı quvetleri ve arbiy teçhizatlar parkınıñ yañartıluvı içün. Endi vesiqanı Kongress qabul etmek kerek. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, körüşkence.